Tatou tapuai i le Atua. Amuia le tagata o i ai le Atua o Iakopo e fai ma ona fesoasoani. O i ai lona faamoemoe i le Alii lona Atua, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi, o le sami ma mea uma o i ai. O le na te tausia le faamaoni e faavavau, o le na te faia le faamasinoga mo e o sauaina, na te avatua le mea e ai i e o fia ai. Tatou tatalo. Lo matou Atua e, ua e alofa faapalepale mai i le tagata agasala. Ua e sisila alofa ma mutimutivale foi i le tagata Salamo. A o matou faasaga atu i lau afio i lenei sauniga, se i e afio mai lava Agaga Paia e, ma tautaolua i o matou loto gaogao ma matitiva i oa o lou mana, fesoasoani ma tausia o matou loto e faia ai le tapuaiga faamaoni i ou luma. Ua matou valaau atu foi, se i e laveaiina o matou agaga i lou mana alofa, ina ia matou faia ai lenei tapuaiga ma ou viiga, ia paia ma mamalu lau afio lo matou Atua, i le galuega vivii a ou tagata faatuatua. Afio maia, se i e afio mai lava Agaga Paia e, a o talotalo ma tapuai atu ou tagata faatuatua uma nei. Ua matou valaau atu lava e ala ia Iesu lo matou Alii Faaola. Amene. Tatou viia le Atua i Lona viiga e 83. 83 le viiga o le Atua. Amen. faitauina o le Tusi Paia, tusi filifilia mo lenei aso Sa, ua aumaia i le faasinoala a le Ekalesia e ala i le tusi faitau aso mai le Feagaiga Tuai, tusi o Iona a o lona mataupu muamua. Ou te faitauina le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 17. Iona lona mataupu muamua, ou te faitauina le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 17. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. Ua oo mai le Afioga a le Alii ia Iona le atalii o Amitai, ua faapea mai, Ina tulaia, ina alu i Nineva le aai tele, ma alaga atu i ai, auā ua oo mai a latou agasala i ou luma. A ua tulai Iona e sola i Tasesa ai luma o le Alii. Ua alu ifo foi o ia i Iopa, ma na maua le vaa a alu i Tasesa. Ona avatu ai lea e ia o le totogi, ma alu ifo i ai, e o ma i latou i Tasesa ai luma o le Alii. A ua tuuina ifo e le Alii le matagi tetele i le vasa, ona afā tetele ai lea i le vasa, semeamanu a lepetia le vaa, ona matatau ai lea o le auvaa ma latou taitasi ma valaau i lona Atua. Ua latou lafo foi le oloa nai le vaa i le sami e faamamaina ai. Ae peitai o Iona na alu ifo o ia i totonu lava o le vaa, na taoto foi o ia ma moegase. Ona alu atu lea o le alii vaa ia te ia ma fai atu ia te ia, A faapefea ea oe, le moegase? Ina tulaia, ina valaau i lou Atua, atonu e manatu mai le Atua ia te i tatou, ina ia le oti i tatou. Ona latou fetautalatalaai lea, ina omaia, se i tatou faia le vili, ina ia tatou iloa po o ai ua oo mai ai lenei malaia ia te i tatou. Ona latou faia lea o le vili, ua faasaga foi le vili iā Iona. Ona latou fai atu lea ia te ia, Inā tau mai ia ia te i matou, po o ai ua oo mai ai lenei malaia ia te i tatou. O le a ea lou faiva? O fea ea na e sau ai? O fea ea lou nuu? O ai ea tagata na e tupu mai ai? Ona fai mai ai lea o ia ia te i latou, O au o le Eperu, ou te mata'u i le Alii i le Atua o le lagi, o Le na faia le sami ma le eleele matutu. Ona matua fefefe lea o ia tagata ma latou faapea atu ia te ia, Se a lenei mea ua e faia? Auā na iloa e ia tagata ua sola o ia ai luma o le Alii, auā na ia tau atu ai ia te i latou. Ona latou fai atu lea ia te ia, Se a se mea matou te faia ia te oe, ina ia malū ai le sami mo i matou, auā ua tuputupu pea le sousou o le vasa? Ona fai mai lea o ia ia te i latou, Inā sii ia ia te au, ma lafo ia te au i le sami, ona malū ai lea o le vasa ia te outou, auā ua ou iloa o au ua oo mai ai lenei afā tetele ia te outou. A ua taualo faamalosi o ia tagata ina ia toe oo i uta, a ua le mafaia i latou, auā ua tuputupu pea le sousou o le vasa sa tigā i latou. Ona latou valaau atu lea i le Alii, ua faapea atu, Matou te aioi atu ia te oe, le Alii e, aua ne i fano i matou ona o le ola o lenei tagata o le a aveesea. Aua foi ne i faaee i luga ia i matou le toto o lenei tagata e le sala. Auā o oe le Alii e, ua e faia le mea ua e finagalo i ai. Ona latou sii ai lea ia Iona ma lafo ia te ia i le sami, ona mavae lea o le sousou o le sami. Ona matua matatau ai lea o ia tagata i le Alii, ma latou faia le taulaga i le Alii, ma latou tautō i ni taulaga. Na tofia e le Alii le i'a tele e foloina Iona, Na i ai foi Iona i le manava o le i'a e 3 ao e 3 foi po. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faalogo i ana afioga, ia tumau ia te ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O a tatou talosaga, talo faafetai, faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao i le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua e, o lau afio o le ola, na e fuafua le lagi ma le lalolagi mai le amataga. O mea uma foi o tumu ai, o a lau afio ia. Na e fausia le tagata i lou lava faatusa paia, ma e manava i ai le manava ola, ma ua atoa i ai lau foafoaga paia. E leai foi se tasi e tu ma tetee i lou malosi faale-natura. O lau afio ua atoatoa le malosi i taimi o vaivaiga. Ua e talitonuina i matou i lo matou faatauvaa. Ua e saunia foi i matou i avanoa matagofie. O le avea i matou ma ou sui i le lalolagi e talai lou finagalo i itu e fia o le lalolagi. Faafetai i lo matou Atua i lau taitaiga mana, ua mafai ona matou feofaoftai faatasi ma lou atunuu, ma ou tagata faatuatua e ala i lenei tapuaiga. Ua e agaleleina foi a matou fuafuaga o lena vaiaso e ala i galuega, o matou matua matutua i malu o matou fale, o le tagata ma lana sa atiae, aemaise a matou fanau i le feagai ai ma aoaoga. Viia lau afio e faavavau, ua e foai le malosi, le ola ma le iloa e faatino ai le ola tautua o lau fanau mo aiga, le Malo ma le Ekalesia i so o se auaunaga, aemaise lo matou ola valaauina mo lau feau ma le talalelei. E ui i le feagai ai o nai o matou matua matutua ma le malosi le atoatoa ona o mai o le tino, o i latou foi o faataotolia i ai o gasegase ma fale ua tausia faapitoa ai mo le ola maloloina, ae ua faapeaina foi nisi o saili matagi i atunuu e mamao. Faafetai tele lo matou Atua, aua ua e alofaina ia tiga ma ia sailiga. Ua e foai le malosi i le tino, le mafaufau ma le agaga e tali atu ai le ola mafatia o lau fanau. Faafetai i lou faaaoga mai lo matou ola, o lou auina atu ai matou e talai i lou finagalo. E i ai taimi e tautevateva ai la matou tautua i lau afio, ina ua faapito o matou manatu ma lagona i mea ua faataua i o matou loto, ae faafetai lo matou Atua, ua e le tuulafoaiina i matou i o matou vaivaiga. Ua e faamanuia i o matou aiga, nuu, le Malo ma le Ekalesia i manuia e tele. Ua e sasaa mai e ala i galuega, o aoaoga, o taleni ma agavaa i tiute ma faiva eseese. Ua e faaaogaina ai lo matou ola o aso uma. Ia viia ma faafetaia oe lo matou Atua. E le malu pea taimi uma ma aso uma o la matou folauga. E feagai pea lo matou ola ma faafitauli. O luitau eseese e tofotofoina ai lo matou ola faatuatua. Ae faafetai e te le tuulafoaiina lava lo matou faatauvaa ona o matou faaiuga fai. Faafetai i lau foafoaga paia, le laueleele, le gataifale, o le ea ma le vanimonimo, ua aumaia pea le faasoa lelei mo lo matou ola o aso uma. Faafetai i lau Tusi Paia ua aoao mai ia i matou tala tau i lau afio, ina ia matou iloa o lo o soifua lau afio i taimi e sologa lelei ai le ola ma taimi e le sologa lelei ai. Faafetai Agaga Paia lo matou Fesoasoani Sili, ua e galue mai o matou loto ina ia tonu ma sao a matou filifiliga e manuia ai lau talalelei ma auaunaga o aso uma, ae taualuga la matou faafetai i le soifua o Iesu Keriso, ua e tapena ai le faaolataga mo le lalolagi atoa e ala i lona maliu, ae na toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, ua toe sosoo ai le mafutaga ma lau afio na motusia talu le agasala. Ia tumau i lau afio le viiga ma le faamanu, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Le Alii e, e faamaoni lou alofa, e te le tuuna foi matou ina ia fano i le agasala, aua ua e alofaina i matou i lou alofa tunoa, ua e faaolaina foi matou i lou agaalofa. E folafola lou moni ma patipatia lou lelei. Ae peitai, ua matou upu ma amioga ua le atagia ai ou fofoga. Ua matou le usiusitai i au poloaiga. Ua faamoegasa i matou le malosi o le fili ma ana faaosoosoga, se i e faasao i lo matou tautevateva ma le augatata e faatino lau feau ma le galuega. Se i e aveesea lo matou fiugofie ma le le manatu i au feau, a ia aua lava ne i galo ia i matou o lo o i ai faatasi ma i matou ma talia fiafia lau valaau. Lo matou Atua e, ua matou agasala i mea uma ua matou faia ma le mautinoa. Ua naunau foi le tagata e faailoa lona atamai i ana faatinoga, ae faagalo lau afio na mafua ai lo matou ola valaauina. Ia e alofa ma laveai mai i ia vaivaiga. Le Alii e, se i e tafiesea le loto ita ma le inaina i mea faatauvaa e fano ai lo matou ola, a ia faataua le ola o isi tagata. Ia e alofa ma faamagalo mai so matou le atoatoa. Matou te naunau lava e faia o mea sili mo lau afio, ae peitai, matou te faia lava o mea sese, ina ua matou manatu e maua ai so matou viiga ma faoa ai mamalu o lau afio i mea ua matou faatino. O lou finagalo ia faaolaina agaga ma laveai tagata mai le malosi o le tiapolo, ae le o le faataua o mea vaivai ma mea le aoga e tupu ai le feitagai ma le iloa ai le finagalo o lau afio mo tagata soifua. Ua e saili mai, a ua matou fulitua atu, ua e aoao mai foi, a ua matou le lagonaina lo matou valaauina. Ua matou faitau ma aoao i au Afioga Paia. Ua matou faasoa foi i lou finagalo, a ua mamao lava i matou ma lau afio. E tele naua o matou sese ma o matou faaletonu, a ua silafia mea uma lava e lau afio. Matou valaau ma le agaga faamaualalo i le tino ma le toto paia o Iesu Keriso, na faamaligiina i le satauro e faamama ai matou o lau fanau agasala. Aoao mai pea lau afio ina ia matou iloa ona salamo faamaoni e fulitua ai le leaga, a ia faia se loto fou, ia faia se ala fou i totonu ia i matou, ma ia matou iloa ona saili atu pea i lau afio lau amiotonu. Le Atua faafofoga tatalo e, o ai ea a matou o i ai? O i lau afio upu o le ola. O lau afio foi e malie ai o matou manao i mea lelei uma. O Iesu lava lo matou Alii na fetalai, a i ai se mea matou te mananao ai, ia ole atu lava i lau afio e ala i lona suafa mamalu. Ua matou tatalo, matou manatua ma le alofa le lalolagi ma ona faafitauli. Le mafatia o i ai ou tagata ona o taua ma fevaevaeaiga. O e o finauina lo latou saolotoga mai pulega faamalo. O e ua matelaina e le fia aai ma le fia feinu. O e ua sauaina ma ua leai ni nofoaga e nonofo ai. O e ua motusia mafutaga talu le oti. O suiga ogaoga o le tau aemaise o faamai ua aafia ai le lalolagi, ua matou tatalo, ia i ai lou alofa tunoa ma lou filemu, ia fesoasoani lau afio ma ia lotolotoi pea lou alofa a o feagai le lalolagi ma le ogaoga o ia mafatiaga. Alofagia o matou tama ma tina matutua, faafualoa lo latou soifua, foai le malosi i le tino ma le mafaufau ma le agaga. Agalelei lau aufaigaluega ma o latou faiva, poutu o le feau ma le galuega. Faatupu pea le onosai ma le lavapapale, ma le loto tetele e galulue ma faatuatua, ma le talitonu atu i lau afio. Faamanuia i a matou fanau, malutia i latou uma i ou aao alofa. Foai le poto ma le atamai i o latou mafaufau, aua le feagai ai ma aoaoga. Agalelei lau afio i failele ma pepe fou, o tina maitaga o tauave lau oloa taua. Ia tausia pea i latou uma e ou aao alofa. O i latou foi o i totonu o aio gasegase, o aiga ma fale ua tausia ai i latou, o e o saili matagi i atunuu e mamao, ia laveaina i latou e ou aao faamalolo. Alofagia aiga o lo o nonofo maumau i atunuu e mamao ma atiae ai o latou aiga. Faamanuia lau afio i fanau o saili manuia i so o se itu o le lalolagi, i aoaoga, o taaloga ma galuega. O e o tautua i totonu o vaegaau a le Malo, faamanuia i latou o lo o faia le faiva o le tautua i aiga, le nuu ma le ekalesia. Ia sautualasi ou manuia sasaa i so o se faiva ua e totofi ai i latou. O lau afio o le sosia ma le tamaoaiga. Ia i ai lau faamanuia ia Samoa na lua, Sasae ma Sisifo, o Niu Sila ma le Pasefika, i ona taitai ma tagata uma. Faamanuia i ona eleele ma ona gataifale, i ona luma maota ma tua maota. Ia i ai lau puipuiga mai faalavelave faalenatura. Matou tatalo mo au faamanuiaga i Kolisi Faafaifeau, Sasae ma Sisifo, le Pasefika ma le lalolagi, ua aoaoina ai lau aufaigaluega mo lou finagalo. Faamanuia i e ua faia le faiva o le aoao atu ma e ua aoaoina. O fanau foi a le Ekalesia ua tuuina mo ia faiva, ia e alofaina a latou taumafaiga, ia i ai ou manuia. Faamanuia lau Ekalesia Aoao, le Ofisa Tutotonu, o e o galulue mo le manuia o le Ekalesia ma ana feau, o tama o le Ekalesia, o lau aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga, ia sautualasi ou manuia sasaa i so o se faiva ua e totofi ai i latou. Se taimi matou mafaufau i au Afioga Paia, ia tatala la matou faalogo, ia matou manino i lou fetalai mai, ina ia taoso ai la matou savaliga o lenei vaiaso, aemaise le agai atu i le la vaiaso, le faamanatuina o le oo mai o le Talalelei, ua faatalaleina ai le atu Samoa. O a matou talosaga ia, faatasi ai ma tatalo o le loto o le tagata lava ia, matou te ofo atu uma i lau afio, ina ia faia pea lou finagalo, ae aua lava o matou loto. Ua matou tatalo e ala atu i le suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le a tatou toe pepese i le Atua i le pese 396. Thank. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o lenei vaisa i le tusi failotu, Perofeta o Iona i lona mataupu muamua o lo o faaaogaina le fuaiupu e 9. Ona fai mai ai lea o ia ia te i latou, o au o le Eperu, ou te mata'u i le Alii le Atua o le lagi, o le na faia le sami ma le eleele matutu. Ona fai mai ai lea o ia ia te i latou, o au o le Eperu, ou te mata'u i le Alii le Atua o le lagi, o le na faia le sami ma le eleele matutu. Faapuupuuina upu ia i le manatu autu, tauaveina o tiute tauave, tauaveina o tiute tauave. O le tauaveina o tiute o so o se valaauina. O le tiute lea o le ua filifilia ma tofia i ai e tagata, pe filifilia e tagata mo le avea ma taitai i aiga, i tofiga faamatai, pe valaauina e se faigamalo po o se ekalesia i ni tiute faapitoa, ua tatou taliaina lava. Ua ui mai i ia filifiliga a tagata le finagalo alofa o le Atua ua faaaogaina i ai o tatou ola. O agavaa foi e mafua ai se tofiga, o mafuaaga faapitoa ia ua talia i manatu o i latou ua faia filifiliga. Peitai, o anava o ia tofiga ma valaauina, ua tuuina lea e faia e i latou ua filifilia latou te tauaveina. O le faasinoga lea a le Atua, ua Ia filifili ma faasino i ai o tatou ola e avea ma faamoemoega fou o lo tatou agai atu i le lumanai ma le faia o Lona finagalo. Ua Ia filifilia foi tagata i Lona lava finagalo saoloto, ua valaauina ai e ua Ia finagalo i ai mo le faia o Lona finagalo i tagata. O le finagalo o le Atua e mai lava i le amataga i le faia o le uluai tagata. Ua faaalia foi i le gasologa o le talafaasolopito faamauina o augatupulaga uma, ua oo mai foi i o tatou aso, ua tatou aoaoina ai le Atua ma Lona finagalo e lautele ma aoao, na te faaaogaina ai le ua Ia finagalo i ai e faia ana feau, pei ona faatonuina Noa, Aperamo, Faamasino ma le auga perofeta. Tusa lava pe loto i ai le tagata pe leai. Ua saunia foi e le Atua le ala laulelei e aoao ma faapupula i mata o ana auauna ua Ia filifilia i le taua o o latou valaauina, atoa ma le faasilisiliina o le faia o Lona finagalo na afua ai ana filifiliga. O le tauaveina la o tiute o le valaauina, ua fitoitonu i le ua filifilia i ia tofiga e le Atua. Sa filifilia Iona le perofeta e le Atua e auina i Nineva le laumua o Asuria e talai le Salamo ina ua oo ae i luma o le Atua agasala a le nuu. O Iona, O le perofeta mai Kataferu, o le aai i le tuaoi o Sepulona ma Nafatali, o le ituaiga o Sepulona. Sa asiasi ona i Nineva, a o maualuga le faaeaina o le Malo o Asuria i lona malosi faafitafita. Sa avea lea ma malosi tau faamata'u i Malo tuaoi, seia oo ina manatu le tupu o Salamanesa le III o Asuria, e tatau ia Ieu le tupu o Isaraelu ona ifo atu ia te ia. Ua faamauina ai i tala o le nofoaiga a Salamanesa o Asuria le tuuina atu o meaalofa e Ieu le tupu o Isaraelu ia te ia, ina ua mavae lona faatoilaloina o Ioramo. O Ioramo le atalii o Aapo atoa ma Asaia le tupu o Iuta, na fasia e Ieu, ina ua sosola i laua i luma o Ieu ma ana au. Ua taunuu ai le fetalaiga a le Atua na tau atu e le perofeta ia te ia, “Ua ou faauu ia te oe e fai ma tupu o le nuu o le Alii o Isaraelu. E te fasia le aiga o Aapo lou alii, ina ia ou taui ma sui ia Iesepela le toto o au auauna le au perofeta, atoa ma le toto o auauna uma a le Alii.” Peitai, ua faamauina e le perofeta o Nauma le agasala a Nineva. Oi talofa i le aai o e fasi tagata! Ua tumu lava i le pepelo ma le saua. Ua le aveeseina ai lava le mea na saeia. O le tele o le talitane o le fafine talitane o le ua aulelei, o le tamaitai taulaitu, o le ua faatau atu nuu i lona talitane atoa ma ona aiga i ana togafiti faataulaitu. O ia amioga, ua manatu ai i latou ua faaliliuina le le fia alu o Iona i Nineva, ona o ia mafuaaga. Peitai, ua le avea lea ma ala e tatau ai i le ua filifilia e le Atua ona tuua anava o Lona valaauina. O le ala alofa o le Atua na tofia ai Iona, ina ia laveai le nuu le faatuatua ma le le talitonu i le Atua. A ua faaalia ai foi le teena ma le le fiafia o Iona i ala o le Atua, ma lona alofa laveai i e ua ita i ai. E ui o lona valaauina ia fai ma alalaupapa e fesootai ai loto o fanau feinoinoai a le Atua, o Isaraelu ma Suria. Aua o lea foi le valaauina o Isaraelu e le Atua, e talai Lona alofa ia laveaina ai le lalolagi. O Nineva, o le aai e tele atua ua tapuai i ai ona tagata. Peitai, o se aai foi ua faapitoa i ai le galuega faamisionare a le perofeta o Iona, o le laumua o le Malo o Asuria, ua pulea le Malo o Isaraelu pito i luga, a ua finagalo le Atua e tatau i ai le laveaina, aua ua faamauina i le tusi, “O au foi, ou te le alofa ea i Nineva le aai tele, o lo o i ai tagata e sili ona toatele i le 100,000 ma 20,000, o e le iloa o latou lima taumatau po o latou lima tauagavale, ma manuvaefa foi e tele.” Ua faaalia i lea finagalo o le Atua le lautele ma leai o se tuaoi o Lona alofa mo tagata. Ua ia valaauina Iona e alu e faataunuu lona finagalo laveai. Peitai, ua faamauina le sola o Iona ai luma o le Atua. Ua alu ifo i Iopa ma maua ai le vaa e alu i Tasesa, ma ia avatu le totogi e alu ifo ai e o ma i latou i Tasesa. Ua alu ai i le ala e le i fuafuaina e alu ai. O lea foi gaoioiga ua ia faia, ua ia tuuina ai lona ola ma ola o e na malaga faatasi ma ia i Tasesa i puapuaga. O le auauna filifilia ua tuua anava o lona valaauina ma le finagalo o le Atua na valaauina o ia, a ua sola ina ua feteenai ona manatu ma tiute o lona filifilia. E ui ina sola i luma o le Atua e faaalia ai le teena o le tiute ua valaau le Atua e alu e fai, peitai ua ia talaiina ai le mataisau silisili ese o lona Atua i e na malaga ma ia, auā sa silafia e le Atua le mea ua faia e Iona, ma ia tuuina ifo ai le matagi tetele ua afatia ai le folauga agai atu i Tasesa. O se mala ma se gaoioiga ua faaalia ai le silisili ese o le Atua atoa ma Lona mana alofa e faasaoina ai le pu moomoo o le vaai a Lana auauna filifilia. Aua ua faaalia i le mataupu le taitoatasi o le auvaa ma valaau o le tagata i lona Atua, ia fesoasoani ia i latou a o felafoaiina le vaa i luga o le vasa. Peitai, ua le mafai e tua o le auvaa ona maua ai se faamoemoe i lo latou fememeai. Ua latou talitonu foi, o le feagai ma puapuaga i luga o le vasa, e le i tupu fua, a o le toasa o se Atua i se o i latou ua faia se amioga le tatau. O le ala lea na latou saili ai pea i se tasi ua mafua ai lea mea, ma maua ai Iona le perofeta o moegase i totonu o le vaa. Ua faia foi le vili i le ua mafua ai le oo mai o le afa, ma faasaga ai le vili ia Iona. Fesiligia o ia i le mea e sau ai, o lona tupuga ma lana galuega atoa ma lona Atua. O se mea na ia faamatala atu ai e alii vaa, o au o le Eperu, ou te mata'u i le Alii le Atua o le lagi, o le na faia le sami ma le eleele matutu. Ua faaalia e Iona le Atua, a o se mea na matata'u ai le auvaa ma alii vaa. Ua ia faailoa lona tagatanuu atoa ma lona Atua, ua faapea ma ana galuega mamana. O lana tali atu, ua faaalia ai lona mata'u i le Alii. E ui o lona solo ese ma le faatonuga alofa a le Atua, ua feteenai lea ma lana ua fai atu ai i alii vaa. Peitai, o le Atua alofa faapalepale mai i tagata, faapei ona ia finagalo ia Iona e tala'i le salamo i tagata o Nineva, ua ia faaalia foi lea alofa ia Iona ma lona olaga. E ui o le mea ua ia faia, ua ia tuuina ai le ola o isi tagata i puapuaga, atoa ma le maumau o o latou tamaoaiga, ina ua lafo i le sami le uta a le vaa e faamama ai ma faasao i le vaa e laveaiina ai o latou ola. Peitai, sa iloa e le perofeta lona teena o le finagalo o le Atua ma oo mai ai puapuaga i e ua malaga faatasi ma ia. Ua ia tautino foi e alii vaa lona sola ese mai i le faia o le finagalo o lona Atua. Ua fesiligia ai o ia, Se a lenei mea ua e faia? Se a foi le mea e ao ina matou faia ia te oe e malu ai le sami mo i matou? Ua ia fai atu ai e alii vaa, Ia lafo ifo o ia i le sami, e malu ai le vasa ia te outou. Faaalia i le gagana o le talosaga a Iona i alii vaa, le mea e tatau ona faia ia te ia, lona matua taliaina o le taui o lona tuua o le finagalo o le Atua, na valaauina o ia. Ua ia le mafai ona alofia le sese o lona tauaveina o tiute o lona tofiaina, pe na faigofie i alii vaa le faia o le mea ua fai atu ai le perofeta latou te faia ia te ia. Faaalia i le mataupu le faigata ona talia e alii vaa o lea mea o le a faia. Aua e ui lava o le talosaga ma ua loto malie foi Iona i le mea o le a faia ia te ia, peitai ua manatu alii vaa, e le māmā le avega ua faaee atu e Iona latou te faataunuu, aua ua avea ai i latou o tagata agasala, ona o le toto o le tagata le sala. Ua latou tatalo ai i le Atua o le perofeta, matou te aioi atu ia te oe le Alii e, aua ne i fano i matou ona o le ola o lenei tagata o le a aveesea. Aua foi ne i faaee i luga ia i matou le toto o le tagata le sala, aua o oe le Alii e, ua e faia le mea ua e finagalo i ai. O le tatalo ua faia i le matau i le Atua, ua faatuatua i ai Iona. Ua avea foi ma Atua, ua talitonu i ai alii vaa, aua o ana galuega ua luluina ai faavae o latou talitonuga i o latou Atua. Faapei ona tatalo o Tavita i le Atua, ina ua ia iloa le agelu a le Atua ua tu i le va o le lalolagi ma le lagi, i le mea e soli ai saito a Aruna le sa Iepuse, ina ua taofia e le Alii lona toasa i luga o Ierusalema. Ua faapau ai Tavita ma toeaiina ua oofu i ie talatala. E le o au ea na fai atu ia faitauina le nuu, o au lava ua ou agasala ma aga leaga lava, a o nei mamoe, se a se mea ua latou faia? Le Alii e, lou Atua, ou te aioi atu ia te oe, ia oo lou aao ia te au ma le aiga o lou tama, ae aua le oo i lou nuu e taia i latou. Ua faapea le manatu o Iona i lana agasala, ia le avea lana agasala ma mea e fano ai alii vaa ma le aumalaga ua i ai faatasi ma i latou. O le ata o le tagata Salamo moni, ua ia tauaveina tiute o lona valaauina. O le tagata agasala ua tautino atu i le Atua le leaga o le mea ua ia fai. Ia pau foi le finagalo aoai o le Atua ia te ia lava, ae le o isi. Ua faamanatu mai ai e Iona se tasi o mea taua ia i tatou uma. Afai ua tatou talitonu o le Atua e ou lo tatou valaauina, E ao foi ona tatou iloa ona faamaualalo ma tautino mea leaga tatou te fai, aua ua le oge auala le Alii alofa mutimutivale ma faamaoni, e faasino mai ona ala alofa e laveai ma tatou ui ai. Ua sii ae alii vaa o le perofeta ma lafo i le sami. Ua le pei o le uta na latou lafo i le sami e faamama i le vaa, a ua le mafai ona toa ai le sousou o le sami. Peitai, ina ua latou lafo ifo le perofeta a le Atua i le sami, ona malu ai lea o le fafati o peau. Ua toafilemu foi le agi o le matagi, aua ua faalologo le matagi ma le sami i le Atua, o Le na foafoaina. Ua avea lea ma talaiga sili ona leotele i olaga o alii vaa, sa fememeai ma fefevavale i galuega mamana a le Atua. O lona mana tele ua faaalia i lana foafoaga paia, faapei ona faaali atu le Atua ia Ieremia e tau atu i le aiga o Iakopo, “Tou te le fefefe ea ia te au?” O lo o fetalai mai ai le Alii. “Tou te le gatete ea i ou luma? O au na ou tuuina le oneone e fai ma tuaoi o le sami, o le tulafono e faavavau lea, e le sopoia, e ui ina fati tetele mai ona galu, e le mafai lava, e ui ina taalili mai, e le masopoia lava.” Ua uiga lea, o le Atua ua uma ona ia faataoto le alafua o le lalolagi, e le mafai e se tasi ona toe suia. O le ala lea e tatau ai i tagata na faia e le Atua ona matatau ia te Ia. Sa faapea lagona o alii vaa ua faamauina, ua matatau i le Atua ma latou faitaulaga ia te Ia. Ua faamauina foi lo latou faia o tautoga i luma o le Atua. Peitai, ona le perofeta filifilia ma valaauina e le Atua, ina ua lafo ifo i le sami, na tofia e le Alii le Atua le i'a tele e foloina Iona. Na i ai foi Iona i le manava o le i'a i ao e tolu ma po e tolu. O le ala o le Atua na toe faafoi ai le perofeta e faaauau le feau na valaauina ma tofia i ai. O lo o tuufesili pea le atamamai o e atamamai o nei aso, e fesiligia le faamaoni o le i ai o Iona i le manava o le i'a i ao e tolu ma po e tolu. Ua galo i e o faia ia sailiiliga le taua o le upu o lo o faaaogaina e tau mai ai le mea na faia e le Alii. Na tofia e le Alii le i'a tele e foloina Iona. Lona uiga, o le i'a na tofia e le Atua e faataunuu lona finagalo laveai. O le Atua e usitai i ai mea uma o le foafoaga, faapei ona usitai le afā ma le sami i lona silisiliese. Sa ia tapuni i gutu o leona ina ua tuuina Tanielu lana auauna i le lua o leona e le tupu o Tariu, ona o fautuaga a e na ita ia te ia. O se fafagu taua mo tagata uma i faiva ma valaauina eseese. E ao ina tatou tauaveina o tatou tiute tauave o valaauina eseese i le faamaoni, aua ua ui mai ai le Atua i ia tofiga mo i tatou. Ia mamao i o tatou manatu le muamua o le vaai i le taui o galuega e faia, ae mulimuli faia galuega. Aua le faaaogaina tofiga ma valaauina e pule le alofa ai i e ua i lalo o a tatou taitaiga. Ua faamanatu mai i lenei aso le taua o le tofi lena ua tofia i ai oe. O le tauaveina o tiute tauave o na tofiga, na tuuina atu lava ma le faatuatuaga o e na filifili ma tofia oe, o le a e faataunuu i ona anava i le faamaoni. Ae afai ua e talitonu o le Atua ua valaauina oe i lena tofiga, e ao ai ia te oe, e ao ai foi ia te au, ona faia ona tiute ina ia mamalu le Atua valaau i o tatou faiva i taimi uma. Ia avea foi ou nafa e faia ma le faamaoni, e talaiina ai le alofa tunoa o le Atua ma le moni o Lona alofa laveai ua faaalia i lou valaauina. O se tasi o faamanatu lelei ua aumaia i le tofia o Iona, e alu e talai le Salamo i Nineva, aua le faia le galuega ma le ita i tagata, aua o oe ma le tagata ua e ita i ai, o tagata lava o le Alii i tatou uma. E tele taimi e feteenai ai o tatou valaauina ma o tatou lava manatu faivavale. O se mea tiga ia Iona le feau a le Atua e laveai i e ua fai ma fili ia Isaraelu, auā o le Eperu, a o e ua valaauina o ia e alu e talai i ai le Salamo, o tagata o lo o faapologaina i latou. Ua faamanatu mai ai mo tagata uma le finagalo o Iesu. Ae ou te fai atu ia te outou o e faalogo mai, ia alofa atu i e o fai outou mo latou fili, ia agalelei atu i e ita mai ia te outou. Ia outou faamanuia atu i e fetuu mai ia te outou. Ia outou tatalo foi mo e tuuaifua mai ia te outou. O le Alii le Atua ua tatou faatuatua ma valaauina i tatou e faia Lona finagalo. O le Atua o Ia o tagata uma, e alofa faamagalo ma alofa moni i tagata uma. Ua aofia ai e ua faaleaga mai ia i tatou. Ia manatua foi lenei, o le Atua e le faavavau ona finau Lona Agaga ma le tagata amioleaga. E sisila alofa i e ua faamaoni o latou loto, e faataunuu tiute o latou valaauina. Afai e sese se ala e ui ai ana auauna faamaoni, e saunia foi e ia ona ala laulelei e laveaina ai. O se tasi o feau momoli mai o lenei Aso Sa, mai faamanatu e tele e mafai ona tatou maua i le valaauina o le perofeta o Iona, ia talai atu le Atua alofa e fai ma laveai i nisi o le iloa ma talitonu i le Atua o le ola. E ui ina sola Iona i Tasesa, ae sa ia molimau atu i le suafa o le Atua i e le talitonu e ou le vaa na malaga ai. Ua avea ai lana molimau i le Atua o le lagi ma le lalolagi, na faia le sami ma le eleele matutu, e liliuina ma faitaulaga ai alii vaa i le Atua foafoa. Se a sau e molimauina ai le Atua o le ola ma Lona alofa, ina ia talaina ai Lona alofa ma laveaina ai nisi o faatamala i le olaga. Ia manatua, ia o faatasi le molimau ma o tatou olaga i mea tatou te faia. Ia sili foi lo tatou olaga faaali atu o le talalelei i le Atua i galuega nai lo ni upu gaogao ae mamao ma lou olaga. E ui ina sola Iona, ua faamanatu mai ai foi o tatou toailalo e tele i le olaga i o tatou valaauina. Peitai, ua laveai le Atua ma aoao mai o tatou faaletonu, faapei ona ia laveai ia Iona ma alu ai e talai atu le alofa o le Atua ia faasaoina ai Nineva. Sa fia iloa e Fariseio ma tusiupu se faailoga mai ia Iesu e iloa ai o ia ua auina mai e le Atua. Peitai, le Alii na ia fetalai atu ia i latou i le faailoga. Aua e pei o Iona i le manava o le i'a, o le i'a tele i ao e tolu ma po e tolu, e faapea foi ona i ai o le atalii o le tagata i lalo o le eleele i ao e tolu ma po e tolu. E tutū mai tagata o Nineva i le faamasinoga faatasi ma le tupulaga nei, e faasala i ai, auā na latou salamo i le talaiga a Iona, faauta foi, o i nei le sili iā Iona. Ua uiga lea, ua uluai faaalia i le i ai o Iona i le manava o le i'a, le maliu ma le toe tu mai o Iesu. O le faailoga sili ua iloga ai le Alii, ina ua ia faatoa i lalo i le oti, ia talai atu Iesu o le Atua ua afio mai, na soifua faatasi ma tagata, e silisili o ia i tagata. Sa ia faaali mai ia i tatou lona soifua, le tauaveina o tiute tauave o so o se auauna ua filifilia e le Atua. O le faatonu malaga sili a le Atua mo tagata ola uma e ola ai. Ona fai mai ai lea o ia ia te i latou, o au o le Eperu, ou te mata'u i le Alii le Atua o le lagi, o le na faia le sami ma le eleele matutu. Tauaveina o tiute tauave. Tatou pese i le Atua i le pese 323. tatalo faamanuia. Lo matou Atua e, se e mafutaina o matou ala ma galuega o lenei foi vaiaso. Aveesea le manatu faapito ma le faaituau i o matou manatu e faia ai auaunaga. Te e faaaogaina o matou ola e fai ma au meafaigaluega e laveai i se o fia maua le fesoasoani. Ia faasaga atu au fanau ia te oe ma vivii i lou suafa paia. Ia tumau ai pea lou alofa ma ou manuia le Atua le Tama, ia i matou ma au fanau uma i le lalolagi, atoa ma le alofa saili mai o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, e laveai ma faamagaloina ai o matou olaga agasala, ma lou alofa tulituliloa Agaga Paia e musuia o matou loto e faia ai tautua lelei uma i e o moomia, ma taitaiina ai le faia o faaiuga anoa ma lelei, e faavavau e faavavau lava. Amene.